Hello guys, good morning. Appíngém kumríksudung Ringkumoni Vlogs sopé. Dokké silo dekdin kigabong nolum video bilamapé ila dungai. Video bilamanam dok karon dé sémmopé. Ngo ajjoko ramgamna dungai. YouTube situp kídar gorokké donyi lok gílennamang édémpé dungai. Supak siné aiyopé aikumang. Dokké bidakgom sinte nolusin méla dupé kapila Ringku video bitokuman émna. Dokkíl ngo silo aipé mépola sindung, silo ngo special guest ako ríksukapé gíyé. So, émpé nolu kinyépé sékom ríksukol gíyajin, ngokképé aipé mane okkom nale ébon ríksuling kodung bímnga. So, real pé émpé ríksukutak, so édémpé luposukumang. Dokké nolu émpé kaike nolu airupé méponam tani ébí. Dokké émpé kindungai pé. So, kala dutoka. Dokké darbotak supak, 6ta bajika ong. Ngo aipé excited ladung. Video sém kala dutoka. Oké, noluk appíngém ngo request dung, nolu ngok video dém kanggela émpé layoka, appíng Mising agom ngo mayatoka. So, ngo ainé ainé video mopé émna sesta yé, nolu support molopé ngo aipé video molayé, ngosin mépoyé je ngom appíngé support dak. Ngom appíngé ayadak, ngo longém longém video vlog mopé émna sesta yé. Dokké nolu appíngé ngom ayatoka, appíngé support toka, video dém appíngé share langka. Kala dutoka. Silo ngo aipé excite ladung, so kapé okkom na nolum lubiyé, nolu émpé kapé gíyé, sékom ngo ríksukol gíyé, noluk appíng kangkinnam bí, noluk appíng ayanam bí, bím kapé ayadan, so ngomsin appíng édém ayapayé Mising agom, oké kindungai pé, so kala duto. Kangkandulang. Kado ngo lendagbong, oké ngo silo nolum tu lubiyé dubong, sékom ríksukol gíyén. Pura mépoldung, pura mane okkom na lubiyé bon nolum. Oké kala dutoka. Léngkan biyé, édík léngkan biladan. Nolu appíngém ngo request dung, bottle bomna dung. Nolu appíngé ngom ayatoka, support toka, dok ngo video ngom appíngé kalangka, share langka, dok ngok channel dém appíngé subscribe bilang. Ngo ainé ainé video bipé émna sesta yé nolu kolo pasa. Ngolu Sibodol so pítagbong, noluk appíngké mébonam ayanam. Ngo nolum appíngé mélubika, so appíngké ayanam bím nolu appíngé kangkindak. Mising ao Ronju Mili dada kaiyé mé ngo ríksukapé gídung. So dekdin kigabong bím ríksuyé ríksuyé émna lula dungai, ríksulamapé ila dungai, silo finally bím Sibodol so ríksudung. So kala duto, ngo Ronju dada mé noluk appíngém léngkan biyé. Video sém kala duto. Tílí dung Ronju dada bí. Ngo léngkan bidung. Sédung Ronju kaiyé bí. Le. Noluk supak kangkinnam appíng kayanam Mising ao Ronju Mili kaiyé mé sé ngo finally ríksudubong. Kato kaiyé, aila gídung? Aila gídung. Ngo lisu lam da. Da kaiyé mé lisu. Ongom kala kala sé mondir sok ruiso, Hibo mondir ruiso, lisu mane ngo kune kenam kamure dagla bang. Kunu dukan nok patungai dabom dana dol dakse. Kaiyé mé ngosin ríksuyé ríksuyé émna dekko méla dungai, so ríksulamapé ila dungai, bíkkésin dekko biyostol buin duda. Na bíng ngom phone na dungai. Je ríksulapé émna. Émpila ngo dung sob gílang so ríksulapé émna. Olo tolo bísin gígola duda. Namil gídubon na? Ngo amilo gídubong. Édé ka bon amil gínam? Amil gínam ngokké supak 25 tarik so 4 mah hoiye. 25 tarik gíbut ka bonisil, kei tarik? O, mélo 25 tarik no? Mélo 4 mah hoise. Gíkabo to gíkabo. O, amik jalo. Lisu dodan. Lisu dodak baru, émpidaggom sin no topo to. Ngo apin dogel gítak, no apin dogel gítak la. Ngo apin dogel ngokké agér dungai bank lo. Bank dém gerka. Odokké nok channel sé amin okko? Ngok channel sok amin Rinkumoni Vlogs. Rinkumoni Vlogs. To Rinkumoni Vlogs sém appíngé kalang, subscribe lang, odokké bí ainé ainé video supak amin gídak lédu dosin bí video molidung, nolum léngkandung. So nolu appíngé bík channel sém subscribe bilang. Odokké aru okkom tai. Aru kaiye bí mane no kabo video modan, ngo nok video mane ajjo édílokké no vlog start kan, odokké mane nok video ém kala dudak, mane appíng kamuyam nok video ém kali bandak. Odokké nok kamba ngo invest mane YouTuber feel dak. To appíngém no lubide ngoluk Mising mane édík appíng nok édík subscriber doji ngom appíngém mane ludu bona kaiye kamba ngolum sin aya toka, ngom sin aya toka kaiye. Mane sémpidang. YouTube video sé éngrapé solima mane. Édém solimapé no aipaye. No aipaye, nok video clip aipaye, odémpé nom tani ma koi. Jur bosti pé sékom sin sékom ma. To nok asin dé aipaye, no ko video modu odé lunam clip dé aipaye, nok editing clip dé kabo paye, sappu dé kabo mole nom tani émpé ma boi. So no aiyopé agér kílum gerbom na gíto, video mobom na gíto. Odokké ngoluk Mising rama émpé taniém, aipé aya luda koida. So ngom jeneke aya dung nolum sin yampura aya. Ngom yam boje ko aya. So odok légangé aiyopé video moto. Dotorum alu sé boleng ku ai. So appíngé subscribe bilang bík channel sém. Appíngé aya bilang. Oke, dada ké description link do ngok channel dém bibiyépé. Oke, appíngé kabilangka. Rinkumoni Vlogs, nolu search danna kalang, odokké okko sein dunge bong sé subscribe péna bong, luna da lenna dung. Du bong. So, aiyopé molang video. Appíngé ayalang. Dada ké dekko byosto lungai, dada thank you, no je ngom homoi lalen ge ríksudo. Na, édémpé ma. Ríksu mulilo, ríksu ekdom. Édé sin éduna, so, émpé ngo aru Sibsagar ukumulo. Sé jaga sopé gídagé. So kaman éngrapé pukhuri sém kangge. Donyi mangol lagdang sokké. So édémpila sob gígel no, édémpila sob gíla amna lulkana. Thank you, odokké dada mé, dada kolo point thank you. Ngom appíngé odokké Mising réngam aya langka dada, kamba ngolum sin ngo sin aipé video mopé émna sesta ye. So mo video monan? Ngo vlogs video, vlogs kumnok dunam odokké mumpa leko leko kolai klen ganam. Video kídé modak odokké. Aidak, édé video ké kangkanpé léngkannang, lulang, odokké édé bona. Subscribe lang appíngé. Photo. Silo kaiyé okkom sin bilamang, émpidaggom sin ngokké ajjoné mane ngok sumnyir sudanna sumponam dumare. Kaiyé ngo aipé aipé médak mane kaiyé ké video kídém kadak kaiyé bísin, kaiyé mésin asinang odak aipé odak odokké ngok sé sumpongarnam dumar sokki ngok kaiyé mé silo. Okkom sin bilamang, émpidaggom sin sokki borsudung kaiyé. Thank you. Bírmé sém okkom iyen, miliyom mé. Asiné onam dé tu. Bíro bírmongé. Asiné onam dé tu boje ngo kinduna. Odokké, ngo lisu dotula. Bík, édílok sumnaman? Mumbur dokké? Mumbur dokké. Mumbur dok sumnaman. So, bík sumnamém ngom bidung. Thank you. Sumpongarnam, sumpongarnam. Kaiyé sidang ola. Mane sumdan gela ami dukka mane. Oh. Ada kudi ya sumé sumkuma mo sumkuta. Acha, aida, aida. Thank you, odokké nombum, odokké channel sém appíngé kalang, subscribe lang, lékoda ludung, subscribe dém boje ko lututung. So, nolu appíngé bík video ém kalang, subscribe lang, odokké no sin ainé ainé video molang. Thank you, odokké ngom sémpé box nam lagang. Mane gai modu pé ngo. Gai modung kangkano dung, ngolu miliye je. Odokké laiba gaiyum dung. Na, appíngé gaiyum da. Nok sumsunam matu. Sumnam aje. Édémpila kayum dung. Ngai ki masuru nango gaiyum dung. So, thank you. Iya, dada. Iyar eta photo. Odokké dila. Kaiyé ké binam lisu dopopé, kaiyé bísin dotul dung, ngo sin dodung. Kato. Dona dang liye ko. Mane ngo kunam kal lagla ma. Ngo sin dungla mang. Phol mul rokhai dang gitu la okole panggup si ragel dopo da. Ngo sin édém idak. Mane dopo lagi da skin lokké bai da. Dopo lagi da. Dopopé. To kala dutoka kaiyé bísin gíyé gubong émdak. Ngo Dibrugarh gísai ko supak. Dibrugarh gísai ko supak. Aha. Sivasagar পুখুৰী। आपका नाम? परिवार में, सब परिवार में सब शांति मिले, शांति मिले। Médír molerung dada bésin gíyekubong supak. Donyi. Médír pama. Mépola dupénam ma. Nédé sin édé na, lékoda ríksuyekubong homoi pamílo. Odokké émpé. Supak ngo Dibru gíkupénama. Dada bésin gíyekubong. Appíng ludung, nodo sé ngok bírmé sém ayalang. Odokké nosin amil gídubong. Érang sin ayopé kasulang, odokké nosin ayo video molang. Odokké yampo omang lenyo, omang sé ayopé. Ayo baru, bye bye. Thank you. Thank you. ঠিক আছে, যাম। Bye bye kaiye. ভালকে যাব। Ayopé gílangku dé. Ayopé gílangku. Ako ríksuyeku. So kaiye bésin gíkangkubong, médírung kaiye bím. Déko ríksulu lungai, Biki. Odokké ngolu sin hé food so langka. Odokké kato, odokké Ranju দাদাক লগ পাই কেনেকুৱা লাগিলে? মজা লাগিলে, বহুত ভাল মানুহ। মানে নিজৰ ইমান ফ্ৰী হৈ কৈছে নে অলপতে। বহুত ভাল লাগিলে। So, Ranju দাদালৈ thank you থাকিল। Bíjé ngolum édék kídíko homoi pamangkomsin homoi lalen gela je ríksuto. Odokké sémpé lodí sém Ranju kaiyé mé kapé appíng ayadan ngolumsin ayalangka, so ngomsin ayalangka. Kala duto supak puska dopoye. Pukuri par gímílo tu puska doraru bona, to puska dopoye. Puska doporung. Pukuri par gímílo tu puska doma dulama. Appíngé dulamapé sage. Dulama. Dopopé. মজা, মজা।